Бүгүн уонна сарсын Ньурба куорат 18 сылын билиитир үөрүүлээх тэрээһиннэрэ буолаллар. Ол курдук бэҕэһээ Москва куораттан итиэннэ Дьокуускайтан анаан-минээн кэлбит ыалдьыттардыын литературнай көрсүһүүлэр библиотекаҕа ыытылыннылар. Суруйааччылардыын көрсүһүүгэ улуустааҕы коллегам Күндэй Антонова сырытта. Тапталлаах куораппыт төрөөбүт күнүн көрсөр үөрүүлээх тэрээһинтэн биирдэстэринэн юношескай библиотекаҕа буолбут көрсүһүү буолла. Манна Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха сирин суруйааччыларын сойууһун бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Николай Калитин Этиҥ дуксуйар кинигэтин билиһиннэрдэ. Кини бу кинигэтигэр Ньурба Хорулатыгар 70 сылларга буолбут ядернай дэлби тэптэри алдьархайын туһунан литература уус-уран айымньытыгар олоҕуран дьиҥ чахчыны суруйбут. Бу кинигэтэ Ньурба туһунан буолла. Ньурба диэн күөх ньуур диэн ити литературный прием. Обраһа Ньурба обраһын айыы буоллата. Основном мин сыалым диэн бу Ньурба маннык ядерный эстиилэртэн дьон санаатын көтөҕөр сылтан көрбүт Билии комитетын үлэтин эргэҕитилээри дьоннор өйдөннүк итэҕэйэннэр оннук үллээтиннэр диэн аны туран бу ядернай туох саахалланыы хаһан даҕаны олох бүтэн оһон хаалбат кини бара туруон мэлдьи киһи киһи человечество тунтан мэлдьи харыстаныахтаах. Оттон оройуон кииннэммит библиотекатыгар Москва куораттан ыалдьыттыы кэлбит Капитолина Алексеева биир дойдулаахтарын кытта көрүстэ. Кини ийэтин Ефросинья Иванова уонна дьиэ кэргэнин туһунан суруйбут кинигэлэрин билиһиннэрдэ. Ийэлэрэ Ефросинья Иванова тоҕус оҕону иитэн-үөрэттэрэн үтүө дьоһун дьон оҥортообут. Бииргэ төрөөбүттэр сэттэ буолан анаан-минээн Москуба куораттан кэлбиттэр. Наһаа үчүгэй көрсүһүү буола турар. Уонна буллаана дьоннор все-таки манна биһиги маамытын убаастыыллар эбит, ханыыллар эбит. Ол эмиэ үчүгэй истиэххэ. Уонна бу туох куорат халалтата дойдуларыттан тэйэн да хаалбыт дьону манна ыҥыран маннык кэпсэтэллэрэ эмиэ улахан туһалаах. Капитолина Алексеева ийэтин Ефросинья Иванова аатын бүгүн Молодежный кварталга баар уулуссаҕа иҥэриэхтэрэ. Уонна да үгүс тэрээһиннэр бүгүн сарсын Ньурба куорат үрдүнэн ыытыллыахтара. Күннэй Антонов, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.